Nakutin orang gak perlu ditemenin. Orang bukan sih lu. Men. Nakut-nakutin orang gak perlu temenin. Men aku setan dong. Mas, cendolnya. Kamu dijemput sama siapa? Sama Mas, kamu? Aku sama Mimin. Aku langsung ke kampus ya. Iya, aku mau fotokopi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Aduh. Mak, kok belanjanya banyak banget? Bukannya cuma beli terigu doang? Tadi Bu Tuti lewat. Ya udah. Emak jadi pengen bikin sop iga. Lima belanja deh. Pegel ya, Mak? Tadinya kan mau sekalian olahraga biar kolesterolnya turun. Gak taunya jalan kaki bawa belanjaan segini doang rasanya ya Allah pegel banget. Oh, seperti itu. Udahan cuy. Nih kembalian lu, Jak. Iya, makasih Pak Ji. Iya. Udah, ngapain gua di sini? Mending gua narik. Bentar lagi dong cuy, nanggung nih temenin aku dulu cuy. Ada Mimin nemenin lo. Mau ngapain bang? Temenin si John ngopi. Oh gak amat. Mimin mau jemput Desi. Udah lo nemenin Pak Haji aja. Iya. Salam. Ih, lu ngapain sih ngikutin gua? Siapa yang ngikutin lu? Gue yang ngikutin lu. GR. Itu adalah kebablasan. Bang, ojek, Iya bang. mau kemana? Antarin saya beli cacing ya bang. Kemana? Pasar juga banyak bang. Oh, yang buat ikan ya? Bukan, ini mah buat anak saya. Anaknya makan cacing. Ya, nggak juga sih bang. Kadang-kadang aja kalau dia sakit, saya kasih cacing buat obat. Oh, anaknya lagi sakit. Iya bang, lagi sakit perut. Semalam aja dia muntah-muntah nggak karuan gitu bang. Obatnya cacing. Iya bang. Cacing yang gini. Iya bang. Lu ngapain sih ikut-ikut gua? Apaan sih lu? Min, ke kampus ya. Ke fotokopi dulu ya, Mas Pur. Apa gue bilang? Gue gak ngikutin lu. Aduh. Assalamualaikum. Om. Aduh. Ulu ulu beh. Lu ngapain? Perut gua perih nih. Nah, Iya. capek bang. Makasih ya bang. Bang, itu beneran buat anaknya? Iya bang. Emang anaknya umur berapa? Baru 4 tahun bang. Masih bocah dikasih makan cacing. Abang mau lihat anak saya makan cacing? Yuk. Ah, nggak usah. Makasih dah. Ya. Satu, dua. Kurang 5.000, Den. Hah? Itu 5.000-an ada 4. 1, 2. Oh iya. Maaf ya, Den. Kasih. Ini Mbak. 40 ya. Makasih. Ya, sama-sama. Alhamdulillah. Masya Allah, Jak. Pelan-pelan atuh, Jak. Iya. Ya Allah. Ah. Tis. Barusan gua nganterin orang beli cacing. Buat mancing? Bukan. Buat obat anaknya sakit perut. Yang benar. Gua juga kagak percaya, tapi gua nganterin tuh orang. Cacing? Sakit perut? Aduh. Mules, Im? Kagak. Aduh. Sembelit, Beh. Kagak. Minum teh anget ya, Beh. Kagak usah. Ke dokter aja ya, Beh. Beliin gua obat aja dah. Obat apa? Obat apa? Obat sakit perut lah. Mbak Surti, nggak apa-apa tuh. Saya mau minta tolong si Tisna aja suruh beli obatnya ya. Oke, Pak Odi. Buat gua aja dah, daripada mau bajir. Halo, Pak. Di pangkalan, Pak. Kenapa? Sakit perut gimana? Kenapa nggak dibawa ke dokter aja tuh, Pak? Ya udah tuh. Nanti tanyain ke apotek. Jak, Babe sakit perut katanya. Sakit perut gimana? Kata bapak saya, bukan mules, bukan sembelit. Mah, kayaknya sih. Apa saya beliin obat mah aja ya? Kagak usah, Tis. Lo beliin aja cacing, murah. 1000 lo dapet serauk. Emang Babe mau makan cacing? Ya, mau cepet sembuh kagak? Ya udah tuh. Sama siapa sih? Sama ibunya kali, Det. Gua kagak nanya lo, gua nanya Kasman. Man, tuh ditanya sama si Dedi. Apaan, Det? Lo lagi SMS-an sama siapa? Bini gua. Ah, tiap hari juga ketemu, Man. Pakai SMS-SMS-an segala. Tahu lu. Habis bini gua suka protes, Det, kalau gua kagak balas. Ya elah, lu bilang aja, lu lagi dagang. Det, nggak perlu bilang juga, dia pasti udah tahu. Ntar tekor lo. Tekor apaan, Det? Cendol lo kagak laku. Duit lo habis buat beli pulsa. Yaudah, gua kagak balas lagi dah. Update status. Duduk sendirian namanya BT, yang nemplok di jendela namanya Betet. WK, WK, WK. Update status lagi, datang temennya Betet, namanya Pak Imin. Tinggal dikendangin, lemparin payung, lemparin motor-motoran, sawer deh. WK, WK, WK. Lu apaan sih pagi-pagi udah cari masalah? Sorry cuy, aku bercanda. Lagian aku bete cuy sendirian. Jangan marah dong cuy, aku bercanda. Mbak, Mbak ojek, Mbak. Ayo. Cuy, mau kemana? Aku sendirian lagi dong cuy. Lu nakut-nakutin orang nggak perlu ditemenin. Orang bukan sih lu. Men, nakut-nakutin orang nggak perlu temenin. Men, aku setan dong. Mas, cendolnya. Makasih ya, Mas. Sama-sama, Mas. Yah, dia buka HP lagi. Man, jadi suami istri itu memang harus saling komunikasi. Tapi yang nggak tiap saat begitu, Man. Bukan begitu, Ndro. Masa dia SMS kayak begini? Bang Kasman, kok SMS-nya nggak dibales? Lagi banyak yang beli ya? Apa Bang Kasman udah nggak mau ngomong sama Tini lagi? Dia marah nih. Ah, masa gitu aja marah? Nih lihat buktinya nih. Ya nggak mungkin marah, Man. Galau kali, galau. Ben, waktu pendekatan galau. Masa sekarang udah jadi suami istri masih galau juga?